Oh, ya, nang, nang. Mo prothom chini dabi wngkha illegal migrant no twiwi, illegal migrant no kendriya sorkar, Minister of Home Affairs theke je dik nirdeshona rijakha, obo Tripura sorkar obono kunu karjokori khaya, Assam sorkar, Delhi sorkar, Gujarat sorkar, Maharashtra tei Haryana sorkar action naphano Tripura sorkar tini swk porjonto siring siring khlai tongkho. Aboni bagwi chwng tini khorang tisawi civil society ni kobokma bai tini Agartala o chwng bon palon khaio. Tini oro Uttor Gate o chwng picketing tabuk suru khlaikha. Chini borok kebo phai tongo. Tai omo simiya Tiprasa accord khlaimani tini 18 mas lai thangkha. O 18 mas wngmani pore bo tini swk porjonto mungsa phano implement khlaiya. Sorkar obono twiwi kuno bwswk advance wngkha, ogrogoti tamo abono mungwi kaisa kok kuno saya. Aboni bagwi chwng tini oro boycott khlaiwi tini sara Tripura o strike call khlai chwng oro tini picketing achugwi tongo. Sara Tripura joto jagano tabuk chengjakha. Omo simiya 1993 sono ATTF bai Tripura sorkarni je agreement wngkha, aro inner line permit chalu khlainani kok tongo. Tai 1971 25 March ni pore Bangladesh ni jara phainai rokno naitugwi tikhlai bongni hawa rohornani kok tongo. Kendriya rajya sorkar obono tini swk porjonto kono initiative nahaya. Ka aboni protibadeno chwng tini sara Tripura o civil society ni kobokma bai chwng tini oro strike khai tongo. Sara Tripura joto jaga tabuk lama kasujak tongo. Mo Agartala bo rajdhani bo chwng tini oro civil society ni kobokma bai chwng oro tabuk strike khalai tongo.